Nyob zoo cov phooj ywg, peb yuav los tua qaib na. Peb yuav los tua ib tug qaib, tus no ces yog Ntxawm Pheej ob tug tus qaib os, es ob tug tseg cia rau ob tug mus ua hauj lwm deb deb lawm. Ob tug tseg cia rau cov me nyuam es kom kuv muab tua coj los ua nplej nplej tshiab rau cov me nyuam no na. Kuv peb tua os, peb xav tias ua ntawd tsis tuag, peb ua cas dab hlais tus nrho na, ib yam tawm ntawd los tawm ntawd peb qhia peb. Muab coj dab hlais tus nrho. Tseeb tias tseeb tus os no cas tsis tuag ne, qhov muag peb cas tua tas los qhov muag qhib hlawv. Na, tsis pom tus no los. Tsis tos ib me ntsis, hu tsis tau nws ib pheej ko. Ob niam, hmo no ntes qaib rau pog tsev no pog tsis tau los thiab, qhov peb muab qaib coj los tseev tseev tau peb muab hau tau es yuav nqa mus koom lawv no tab, tsam no peb dub es lawv thiaj ho txawm ntes npua quaj quaj xwb, ntshai cov me nyuam yuav tos tsis tau lauj, ntshai cov me nyuam dub dub ntev ntev ces cov me nyuam yuav tos tsis tau ces ntshai kuv cia li muab tsuav tsuag tsuag coj los rau cov me nyuam ib leeg ib tug ncej puab kom lawv muab rau plab ces yuav mus pw xwb lauj, ntev dhau. Kuv hu mus nug lawv tsawg zaug los lawv thiaj tias tsis tau tau tsis tau tau no, tsam no twb dub los lawv txawm ntes npua quaj quaj xwb, ntshai lawv koom niam lawv los cas ntshai. Tsam cov me nyuam tsaug tsaug zog me nrees thiab lawv tsaug tsaug zog hais tias kuv cia muab tus qaib coj tsuav tsuag tsuag lawv ib leeg ib thooj, ib leeg ib tug ncej puab rau lawv noj rau tsau plab tso. Peb muab koj qhov txhuv tshiab coj ua tau ib lauj kaub hmo peb cia ua vaj tsev tsaug pab rau, cia muab rau cov me nyuam peb sawv daws noj xwb lauj. Ntshai li li lawm, lawv mus lawm no los ntshai lawv yuav mus zov tsis tau noj. Ces ntshai laj laj tau thiab ces kuv cia muab ua rau lawv noj, tsam no ces twb ntxim ces ntshai lawv yuav mus tos tsis tau lawv sab tid lauj. Tseg ib tug ncej puab rau Ab Vees thiab, tseg tus no rau Tseeb thiab. Tsis tseg ib sab hu siab ua yav no ntag, yav no rau me qaub ntag. Tseg ib leeg ib tug li ib tug ntag los tias. Ib leeg ib tug ncej puab loj loj li. Ib ntsis mas me qaub tua lub taub hau na os. Peb cov pom tab tav su peb kam tua ob tug li os, peb tua ob tug loj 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 mas koj txiv wb ob tug laus wb mus koom tau wb ob tug xwb wb nqa ntshai ib sab li pheem xwb, tseg kiag ib sab thiab ib tug rau cov me nyuam qaub thiab Tseeb thiab Vees thiab Paj Laim thiab Paj Yeej thiab no Choo thiab Suab Xeem lawv tib si. Cov me nyuam tos tsis tau, kuv cia muab tus me nyuam qaib coj tua, kuv cia li muab coj los rau cov me nyuam no noj. Es tsuas yog lawv tau noj ib pluag xwb os. Kuv xav tias nyob mus koom lawv tid no los kuv twb ua tau siab pawg nrog kuv noog lawv tag zog lawv tias tsis tau tau na, twb yuav dub qhov na lawv txawm ntes npua quaj quaj ntshai yog lawv yuav koom niam lawv los yog cas ntev dhau tias kuv tias ua tias tsam cov me nyuam mus tos tsis tau noj na kuv cia muab rau cov me nyuam noj ntawm no. Kuv hais ho txiv tias, ua qhov tias tsuas yog rau cov me nyuam tau noj xav no kuv cia muab tua, cia muab txeev rau cov me nyuam noj na. Nram tsev no, ub, ntuav tsev ntev. Qab ntsev mas tso kiag qhov ntsev nyiam qab mas lawv ntsws hab mas. Kev noj kev ntsws no mas. Niam hlob nrog nej noj thiab ntag los. Noj los noj nyiaj puab los, noj kom txaus txaus plab li. Noj kom ib pluag kom txaus txaus li. Noj rau siab noj.